Раҫҫейре кӑҫал пӗрремӗш хут чи лайӑх таксист конкурс йӗркеленӗ. Вӑл ҫурла авӑн уйӑхӗсенче нумай регионта иртмелле. Юпа уйӑхӗнче вара Сочи хулинче ҫӗршыври чи лайӑх таксист кам пулнине палӑртаҫҫӗ. Унччен 15 регионта маҫтӑрсене пухаҫҫӗ. Новосибирск хули хыҫҫӑн эстафетӑна Шупашкар йышӑнчӗ. Такси пирки асӑнни авалхи Римранах пуҫланать. Урапа тӗнӗлӗ ҫине хӑйне майлӑ таксометр тимӗр савӑт вырнаҫтарнӑ. Кустӑрма кашни 200 метр каймассерен унта пӗр чул татӑкӗ ӳкнӗ. Палӑртнӑ вырӑна ҫитсен вара ҫыннӑн ҫак чул хисепне кура укҫа тӳлемелле пулнӑ. Конкурса хутшӑнакансен такси ӑҫтан пуҫланса кайнине те, хамӑр регионта ҫак транспорт епле аталаннине те, ҫул ҫинчи йӗркене те алӑри пӳрнесем пекех пӗлмелле. Ку теори пайӗ ҫеҫ. У них будет также еще практические задания. Вӗсен ҫавӑн пек практика пайӗ те пулать. Хӑйсене эстакадӑра кӑтартмалла, авкаланчӑк ҫулпа хӑвӑрт ҫӳреме пӗлмелле. Тӳресем таксист пӗр тикӗссӗн ҫӳренине те тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫакна палӑртма машина тӑррине стаканпа шыв лартаҫҫӗ. Тӑкӑннӑ кашни 10 грамшӑн штраф. Конкурса хутшӑннӑ 22 водитель пур тапхӑрта та хӑйсене лайӑх кӑтартма тӑрӑшрӗ. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Арҫынсемпе танах пикесем те тупӑшрӗҫ. Пур чӑрмава та парӑнтарса Илья Ильин 50 000 тенке тивӗҫрӗ. Юпа уйӑхӗн 10-мӗшӗнче вӑл Сочи хулинче Чӑваш Ен чысне хӳтӗлӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юлия Важенина, Андрей Шоклев.